Y así es como nace un bebé, un pavo bebé o un pollito, es similar, el nacimiento es igual. Así es como nace, gente. Los demás ya salieron y están por allá. Y bueno, a este le estoy ayudando y ahí está. Ya posiblemente en unas horas vaya a salir todo de su cascarón y pues empieza a madurar sus piecitos para que camine igual que ellos. Ellos estaban así igualitos ahí. Ellos, mírenlo, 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 esos niños hermosos ahí están. Hermosos. Beautiful.